Selim dostlar, silmemin bir zat. Biz bugün zapark soğatın bolamız. Mineki men aldın ala uzak vaxt almaş için soğuk koydum. Zaparkımdı. Şimdi osunu tek janvarlarda ornalaştıramız. Mına jerden esik koyayık. Mına kolayından. Yep, mineki. Осы канал мені каналыма жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Мына есікті таңдайық. Мінекей. Мына бір есікті түрлі қалды. Мінекей еш нәрсе етпейді. Мына жағынан да кіретін есік қойып, мына жағы. Мына жаққа да бір есік. Мына жақ. Мына жерге де салайық. Ерте есік. Ерте ыңғайлап салайық. Мына жағына да қоямыз. Мына. Мінекей, мін болды. Бәрін орналастырдық. Енді тек қана енді бәрін жануарларды орналастыру керек. Мінекей, мына бірінші қатарға суда түспейді деген жануарларды салайық. Мінекей, суда құяйық. Ой, ана жағы жоқтап түсініп кетті, достар. Қазір мына жерді қосты жібіремін судың бәрін. Thank you.
суымызды толтырып жатырмын. Мол блок қасында ойнап көріңіздер. Сіздерден ақталмайдан. Айықтаймын өзім. Енді жануарларды Thank you.
doğru. Oh!
Каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де қоңырау шалуды басыңыздар. Жаңадан шыққан видеоларымызды бірінші болып көргілеріңіз келсе, әрине. Сонымен қоштасамыз. Осы видео 1000 лайк жиналса, бағана айтып өткендей, келесі выживанияда ойнаймыз және де аттарды үйрететін боламыз. Ал достар, сіздермен мен қоштасамын. Сау болыңыз.